Hag em boa dastumet amañ e Bro-Leon, 'moa dastumet 12 000. Setu oan bet e pep lec'h. Evit reiñ ur skouer, Kastell-Paol em eus kaet 400 bennak. Barzh ar ru Kor, ma wel ur plec'h emañ, em boa kaet 100 bennak nemetken, quoi, gwelet a eur. Setu e Bro-Leon a-bezh, ha da c'houde, evel-just ur wech dastumet tout ar re ganen, em boa bet kroget da ober, oh tiens, an brezhoneg n'eo ket da ganen, em boa bet graet ur 15 eurioù bennak e reiñ d'an aod. An hini kentañ 'm boa graet e galleg oa emañ, Le livre des surnoms du Léon. Setu int lesanioù brezhonek tout, met disklêriet e galleg. Met mod all em eus bet graet ivez e brezhoneg em eus graet daou diwar-benn Bro-Leon da gentañ. Ha da c'houde, peogwir em boa kaet re marteze, setu em boa kroget da ober dre ar vro. Setu lakaomp an dra-se zo lesanioù 700 bennak deus tro Landivicho. Setu, met ar re a vez graet ganen, penaos din-me, uriadoù dezouto, a zo traoù lesanioù em eus klevet perak e oant bet roet. Er mod all em eus evel-just ur bern lesanioù all, met ma ne ouezer ket perak int bet roet, ne servij ket da galz a dra embann anezho. Setu alies eo istorioù zo diwar-benn perak int bet roet hag e-se. Setu aze, seurt-se em eus graet un 12 bennak evit Bro-Leon a-bezh. Emañ neuze zo kantonioù Landi, Sant-Egouneg ha Sizun. Emañ zo kantonioù Gwitelede ha Ploueskad. Emañ war ar Chikolodenn hag etre an daou dreizh, amañ zo ivez. Amañ Nenvig ne dreizhan den ebet peogwir eo marv siwazh. E leun a lesanvioù 'oa bet gant ar Grozmor peogwir oa bet amañ e chom e Nenvig. Hag e oa bet leun all evel-just ganti da ar Rosko, pe oa er Roskoadenn. Da c'houde em boa graet emañ Peogwir emañ unan deus ar... Bon, pa 'moa komañset da studial lesanvioù evel-just e kaen an iskis a-walc'h, setu 'moa graet rummadoù dezhouto, al lesanvioù 'vez roet abalamour d'al lec'h m'eo ganet an den, abalamour penaos din-me dre anv e dad pe traoù mod-se quoi, petamant dre ar vicher evel-just, neb a neb oa ur c'halvez a vije lesanvet-se. Met ar pezh a oa ar farsusañ a oa al lesanvioù hag a veze roet hag e vez c'hoazh abalamour ez eus c'hoarvezet un dra bennak gant un den. Neuze zo un dra bennak. A-wechoù eo a-walc'h e vije c'hoarvezet un dra bennak gant un den 'pad un hanter-vunutenn hag eo a-walc'h evit pakañ ul lesanv betek fin e vuhez. Hag alies memes a vugale da c'houde hag vugale vihan. Setu, a-benn ar fin e oa dastumet ar re-se nemetken ar re oa un istor, un dra bennak c'hoarvezet. E-barzh emañ zo bet anvet ganin mab biskoazh. Hag emañ lakaet e galleg propr, surnom breton commémoratif du Léon commémoratif evit digas soñj d'ar dra bennak war c'hoarvezet. Giz lakaomp an hini nevesañ 'm eus bet skrivet diwar e benn, en drovezh bennak oa marc'hadour saout ar Landi hag a yoa e-barzh ar foar hag evel-just a rae pe oa marc'hadour an ket bezañ gwisket propr hag un taol ledan gantañ hag e-se ha deuet un taol avel e kuit an tok. Hag eñ da c'haloupat evel-just war-lerc'h an tok met neuze na lakae strafuilh. Just goudaouezoc'h e saout, kezeg, tud, forzh pegement, kri ha kement zo. Setu oa bet lakaet ur pezh bec'h war ar foar. Setu da c'houde oa bet dalc'het soñj evel-just. Hag e oa bet lesanvet war se ha memes e dad da c'houde e veze graet sailh an tok dezhoutañ. Ah ya, digas soñj d'ar istor an tok. Tout dud e foar bet klevet anv pe oa bet leun a gaoz. Setu, gant ar re-se lesanvioù 'moa graet neuze peu près ur 15 bennak e Lurieg. Petra 'moa graet da c'houde? Ba da c'houde oan komañset peogwir e kleven leun a istorioù. Setu dre ma kleven istorioù me zo bet troet da skrivañ a-bennig a-walc'h. Setu em boa skrivet ba ar pezh a gleven kwa. Peogwir e kleven leun a varvalioù, peogwir e welen leun a dud. Setu em boa komañset da skrivañ hag istorioù berr, pezh 'vez anvet e brezhoneg skrivet danevelloù, e galleg des nouvelles. Setu em eus bet em eus skrivet peupre 300 bennak dezhouto. Ha lod kaer zo bet traoù klevet touesk an dud. Hag emañ zo unan dezhouto, anvet Leoniz. Da lavaret eo e tout traoù 'm eus bet klevet, met war-maez, petamant e kêr Isteland-Divicho evel-just e veze kaozeet brezhoneg gwezhoc'h. Ha neuze, peogwir on bet kalz e-touesk ar vartoloded, aze zo tout istorioù berr ma ya traoù 'moa klevet e-touesk an Arvoriz. An Arvoriz, pesketaerien, bezhinerien hag kement zo. Setu, ba, 'moa graet mod-se à peu près un dek bennak 'm eus graet evel-se. Gouze, 'moa graet ar studiadenn diàr-benn sevel bugale e brezhoneg. Peogwir bloavezhioù-se, tout e ouezoc'h, bloavezhioù 60 e oa bet leaned e Bro-Leon a-bezh, koulz lavaret, da gaozeal brezhoneg d'ar vugale. Pe da vihanañ gant o zud. Bon, lod a bake memestra gant o zud kozh, met ar mare-se e oa ehanet met bet e oa memestra un nebeudig tud hag oa, oa pelloc'h pe he doa c'hoant derc'hel ar brezhoneg bev ha penaos derc'hel bev anezhañ nemet dre gaozeal anezhañ d'ar vugale. Setu me oa aet da welet tud hag o doa klasket ober an dra met n'eo ket war ar maez nag e-touesk ar brezhoneg. Tud a oa o chom e kêr. Memes e diavez Breizh, pe Roazhon, pe Sant-Brieg, pe Brest, lec'hioù 'vel-se, e-lec'h ne gleve ar vugale nemet galleg, hag ar vugale-se zo bet savet e brezhoneg, pe klasket ober da vihanañ. Lod zo gellet ober, lod all n'eus ket. Setu me oa aet da welet d'ar mare-se oant na dimezet na bugale din, setu 'moa amzer. Setu oan aet da welet un dek familh ha 60 anavezen lec'h ma oa bet klasket sevel ar vugale e brezhoneg. Hag diwar-se 'moa graet un tamm urioù e-lec'h ma 'moa displeget tout pezh oa bet kontet din gant ar gerent, a-wechoù gant ar vugale end-eeun. Petra 'moa graet a-c'houde? Ba da c'houde e oan en em lakaet a-nebeudoù da studiañ an anvioù en aod. Ba e oa da vare ur romant 'oa santimant ober hag 'm eus bet graet diàr-benn ar vicher bijinañ. Met n'eo ket bijinañ mont d'an aod hag an ec'har, met tud a zee kentoc'h dre an enezeier, etre Eusa hag an douar-bras. Banneg, Balaneg, Kemenez, Benitiet hag Litiri ha tout ar re-se e veze tud d'ar Landeda, Sant-Pabu ha Plougerne hag aze d'ober an hañvezh bezhina. Setu diarbenn ar re-se e moa en em genteliet gant daou daou bou-kozh a anavezen aboe pell oa dija. Ur pesketaer kozh d'ar Landeda, lesanvet Pitiod end-eeun, hag ur bizhinaer kozh ivez da Sant-Pabu, deus familh ar Milouan, lesanv ivez d'ar evel-just. Setu e 'moa c'hoant ober ar romant, setu 'moa goulennet ganto penaos edo kont, penaos petra veze graet, tout p'edo ar vicher hag e-se, hag evit gwelet an traoù fraeshoc'h em fenn, e 'moa graet, 'moa bet c'hoant ober ar gartenn. Peogwir 'moa choazet, bon, kuit da gomplikaetaat an traoù, e 'moa choazet an enezenn vihanañ, Pandeg. Setu me 'gave din e oan trankil a-walc'h, 'vije aes a-walc'h din da studiañ, met e vije graet an noioù. Kemeret petra din-me ar gartenn hag aet da welet an daou zen ha goulenn diganto peseurt anvioù a oa da, da, da reier, d'an aochoù, da tout kement kanol a yoa. Ha neuze diwar-se, ha da c'houde 'moa komprenet, da oa bet studiet a-raok. Bon, setu aet da welet ar studiadenn oa graet a-raok. Ha kentañ komprenet e oa ket tamm bet ar memes anvioù. Ma, biskoazh. Se an dra oa bet graet 30 vloaz a-raok war amzer-me. E oa bet un den e wele leun a dud, ha padal n'eo ket ar memes anvioù n'oa klevet, n'oa notennet, n'oa embannet. Setu e gomprenen ket. Setu diwar-se e oan kroget ivez, oa bet penaos din-me lakaet drebon 'barzh ar spered. Setu oan komañset da studiañ neuze. Peogwir me 'blij din studiañ un dra bennak n'eo ket bet graet gant ar re all a-raok. Mod all ne dalveze ket kalz a boan mont da welet tud, ma evit kaout traoù hag a zo hastommet kwa. Setu neuze e oan kroget hag a-benn ar fin em eus bet gwelet me va-unan tost 500 den. Etre Landerne ha Montroulez. Met neuze arvoriz tout. Pesketaerien, bizinerien, gobareurien, bep seurt martoloded, merc'hed hag ez ae da arvetañ en aod, kement zo. Hag e oa kaet daou gamarad da sikour ac'hanon hag hon doa graet ni hon-zri al labour hag e c'hellan diskouez dezhañ unan dezhouto. Se an dra zo bet graet benn ar fin diwar me 'moa gwelet tost 500 hag an den all evit amañ Per Pondaen en doa gwelet ivez peupre 800 pe 900 a dud. Setu hon doa gwelet kazimant tout an dud a c'helle lavaret un dra bennak en arvor. Hag aze zo unan dezhouto a zo e anv Bae Montroulez. Setu ma kemer anv-mañ on oa gwelet neuze skrivan tout an dud o oa bet gwelet. Hag emañ tout an anvioù an oa bet gant an dud-se. Ha pelec'h emañ an traoù, ha tout pep tra a veze kontet diwar o fenn. Ma kemeror lakaomp da vont da Galot aze 'peus un tamm hent hag a zo anvet ar Vale, bon, perak, penaos, penen, penaos mont, peur hag e-se tout. Traoù ar besketaerien, ar besketaerien evit kaout ar c'heireg, lec'h ma veze moaien da besketa, ar re o doa pezh 'vez anvet merkoù. N'eus ket añsetoc'h evit klevet an anv gallek rak ma n'oc'h ket arvoriz oa ket petra eo. Met tout ar merkoù-se, tout an traoù-se 'moa bet on oa gellet kaout. Setu tout an dra zo bet embannet ganeomp. Setu emañ zo bae Montroulez. Aze peus an anvioù etre Rosko ha Kastell-Paol. Unan all zo diàr-benn Enez Vaz. Setu 15 bennak emañ-se. An dra oa lakaet à peu près 15 vloaz evit ober. Ya, met ouzhpenn hon micher. Hein. Hag ni hon zri noa labour en hent-all. Hein. Setu veze ranket ober an deiz war ar week-end amañ e-pad an hañv. Ha diwar-se, me 'meus ken graet nemet div gartenn, setu e c'hallan diskouez deoc'h. Pe na zo kalz diaesoc'h da ober a-benn ar fin. Peogwir 'm eus graet anv deus enezenn Kalod, hag ar zo just ouezoc'h tammig bihan e-maez da Garanteg. Setu benn ar fin, e c'hoant ober unan. Setu aze, peus war ar gartenn-mañ, just Kalod kwa. Kalod Meken. Hein. Emañ tout em eus skrivet, bon, 'm eus ket skrivet an anv war ar gartenn peogwir 'oa ket plas. Aze, tout tro Kalod ez eus daou anv warn-ugent. Tu lakaet anezho tout ganeomp. Ha neuze hon eus lakaet sifroù. Setu deus unan betek 2 daou warn-ugent. Tout aze c'hoari en-dro. Hag aze emañ tout an anvioù. Mais an aze zo bet on bet ivez tri miz bennak oc'h ober, setu an deoc'h etre an dernier Montroulez e vije abadenn a-walc'h gellet ober an dra. Ouzhpenn a ranker kaout un tamm kregin, n'eo ket kregin aot da zebriñ, met kregin da baeañ mizoù. Setu pezh em boa graet neuze bet gwelet. Bon, bet am boa reoas. Ha ben gant ar gamaraded neuze on oa studiet ivez peogwir e kaozemp gant leun a dud, neuze e veze marvailhoù a-leizh, setu adarre lesanvioù a veze klevet. Hag on oa komañset studiañ ivez, bon gouzout a reer tout aze e brezhoneg, marteze memes lod da c'houzoc'h, ho peus un anv marilhet kaieret brav en ti-kêr aze, met padal pa vez kaozeet brezhoneg alies an anv 'vez lavaret n'eo ket tre amañ kwa. Un den a vije n'ouzon ket lakaomp François Coeff, skrivet propr, marteze e vije lavaret Saig ar C'houez. Hag e-se. Bon, da c'houde evel-just em eus soñjet tro Landi pa gomañsan kaozeal gant an dud e bon lakaomp e vije lavaret me zo mat va anv setu bon ah te zo unan deus ar ar petra ar vadeien ah petra an ar vadeien ah zo tud zo mat o anv kwa. Setu benn ar fin 'moa komprenet oa aze un dra bennak adarre em boa klasket touesk al levrioù daoust hag e oa bet skrivet un dra bennak diwar-benn an dra-se oa ket kavet. Setu asambles gant va daou gamarad, kroget da c'houlenn digant an dud. Setu bet listennajoù ganeomp. Hag aze benn ar fin, aze hon eus graet un urioù penn-da-benn, diwar-benn an anvioù bihan. Setu evit anvioù zo, lakaomp ez eus nemet ur feson da lavaret e brezhoneg. Ma kemeran aze Geneviève eo Genov pe Genovefa. Genovefa. Start tout. Chavaig e Plougastell. Penaos? Chavaig. Ya, met Plougastell zo Kerne. Plougastell. Dija, dija moa labour a-walc'h e Leon. Setu, met ma kemeroc'h neuze e reer skouer deoc'h. Bon, tout eo an arruzoc'h. Tud hag a zo François o anv. Hein. Da, evit François, ez eus ur bajenn leun. Ez hon eus bet da klevet touesk an dud da vihanañ 40 feson da lavaret François. 40 feson bennak. Ah ben, lod zo anavezet mat evel-just. Saig. Saig, Frañsa, Frañsaig, Saig, Fañch, Fañchig hag e met kalz muioc'h a zo. Hag hon eus klevet tout pezh a oa da. Soy. Soig zo muioc'h Kerne, met vez klevet e Menez Are, So, François, François, Soig hag e Sa. Frañsou. Ya, tout an traoù-se. Ah, ok, ba, ma lavaret deoc'h, 40 feson bennak a zo, setu. Soy zo François Louis. Penaos? Soy zo François Louis. François Louis. Ket. Soy. Non, non, non. Soui. François dans le Ah, François Louis. E lec'h chen Soui. ouzon. Soui. François Louis. Ah bah tehe, mais ne meus ket klevet tra kennebeut. Ah, François Louis. Ah non, il regrette Soui de montagne. Ya mat eo. Met daoust hag eo abalamour da François Louis pe abalamour da François nemeken? Il y a un Ah, ok. musicien aussi Ah, qui man, fait ça, taol. Soy. C'est Soy Sibérie. Bah ya, Ah, c'est n'eo ket e rouzoù da Soig. Soig. Ouais, ouais, c'est François. Soig. Setu aze, tout an anvioù, memes ar re n'eo ket anavezet lakaomp petra Ildut. Bon, Ildut, ah, voilà, Ildut, c'est un anv brezhoneg. Pa vez ket lavaret Ildut memes, E Sizun eus ur chapel zo anvet Logulut. Setu lu, Ulut, hag e tro Plougerne, lec'h ma vez lâret an anv, e rae Lut, pe Lutig. Lutig zo petite île d'Ut. Quel est leun a dra-se? Lutig zo petit. Île d'Ut. Sed da c'houde neuze e bet graet unan all gant an anvioù familhoù. Kastefort. Perak he peus quasiment tout an anvioù familhoù a veze lavaret hag a zo c'hoazh ar braz da outo e-barzh e Bro-Leon. Hag e c'houlennen int digant an dud neuze, bon, pe peus ar stumm, bon, kemeromp va anv, quoi. Madeg. Da gentañ, penaos e vez lavaret? Daoust hag e vez lavaret Madeg pe Madeg? Bon, neuze evit skouarn un den n'eo ket kalz a dra, evit un den a vicher, un linguiste, da e ranker skrivañ. Bon, skrivet, tak. Goude-se, lachennoù zo n'eo ket Madeg e vez lavaret, met Madog. Neuze zo tro Gwitalmeze. Goude-se e c'houlennen evel-just petra oa ar pluriel. Setu evit Madeg e vez eus div feson. Amañ e Gorre-Leon e vez lavaret Madeien hag e Goueled-Leon, Lanniliz hag en tu all da Lankournan hag e-se, e vez lavaret Madeged. Ha goude-se, daoust hag ez eus ur c'hemmadur, une mutation. Daoust hag e vez lavaret ar Madeien pe ar Vadeien. Ha peurliesañ e vez graet an aer.